Baju orang sedekah bang, masa banjir dulu pakai lah. Memang besar. Ada ikan naik, belum lagi. Sampah. Ikan! Alhamdulillah! Alhamdulillah! Banyak main bang. Kasih naik bang. Kasih naik Elvi. Alhamdulillah, dah nampak dah ikan dia. Alhamdulillah, dah nampak dah ikan dia. Kasih naik bang, kasih naik. Rakam. Kasih naik. Alhamdulillah, rezeki pertama. Alhamdulillah, rezeki pertama. Syukur, alhamdulillah. Subhanallah, nampak? Dia nyot mulut dia tu, nampak? Allahumma sholli ala sayyidina. Syukur, alhamdulillah. Wa ala ali Muhammad. Cium bang ikan tu bang. Oh bang. Dia suruh cium ikan tu. Besar ni, ada telak ni.